Ma bi xêr, ma bi xêr, şarê ma, ma bi xêr. Ma bi xêr, welat ma, ma bi xêr. Ma bi xêr, heskerdinê, heskerdê. Zonê ma, zonê ma, ma bi xêr. Ma bi xêr, şarê welat, şarê ma yê xerîbêd, ma bi xêr. Ma bi xêr, çi embazê kêfweş bî, çi embazê kêf yin ke niweş bî, ma bi xêr. Ma bi xêr, pîyo mayê ma, ma bi xêr, embaz û alwazên ma, ma bi xêr, deza û xalzayên ma, ma bi xêr, em û emzayên ma, ma bi xêr, xal û xalzayên ma, ma bi xêr, wa û warza, bira û birarzayên ma, ma bi xêr, cîran û embazên ma, ma bi xêr. Şar ma, ewro program ma honc per didin. Hani ikinci bölüm. Per didin ser vatê verînon ma, ser vatê kalkonê ma, kalkonê ma yonz. Vizêr ma hetonê herfa D ders kerd, ewro ma E re, E ci gên, şên F, F ra şên G, û G ya dimiz hetonê H. Ma vizêr ponc herf ser vatê verînon kalkon xwu dî, ewro ma çer herfon ser vatê verînon, vatê kalkon xwu vînê. Embazên qedirgiranên, şar ma û ercîyayê, roşnaberon ma hîkaye nuşt, bistonek nuşt, roman nuştî, welhesil sonik nuştî, çîk nuştî û honc ma vaj pêserok dergî nuştî. La inî nuştê ma zafê yin niwendî, yonz kî nizonê, pê nihesîyayî. Ma zî nusên, ma wazên têna nuşte belkî hetonê yo ca cê xwu gen, ama her kes wextî yi bek çinê nuşte biwonir, bivînir, kitab wendêşir, ma vajî ehend mecalî bek çinê, no museyê yi pîya çin kitab biwonir. Mi waşt ona vatê pîrkon ma, kalkon ma, vatê verînon, çond waxt mi bib, çond program kerd derg se ehend ez bêşkir tor şima ya. Ma yo bînon persir, him ez vaj, him e herf ra kom embazê ma, kom alwaz ma, kom embazê ma eşkena e herf ra yo çekuy biyarê xwu vîr, eya ez binusi cêr da ma pîya yo ders bikirê. Siftê ders ez wazena yo şîrê Ehmed Çîçek embaz, şar ma yê Çolîg, e şîr hetonê biqeydir, ma dest pê kên vatê verînon. Xwed vêşena zerra derdin, mi cemednena serra serdin. Dêrd xwed vêşen ini merdim, ma nî zengnîr nî wîyîr bîyo dim. Emir qedîya şi bîn destêd, ma nîşkê pîyeran çerê duestê. Tim decê zerrê mo estê, ma nî zengnîr nî wîyîr bîyo dim. Ma qut xu wên şerî ri hak kên. Ma hê yegê şerî sak kên. Ma vir xu têna biro wak kên. Ma nî zengnîr nî wîyîr bîyo dim. Ma nî bîn bunun rehetê dî. Ma nî mîn zunun rehetê dî. Ma nî zerrê hunun rehetê dî. Ma nî zengnîr nî wîyîr bîyo dim. Bîkesê ma kê xu çima. Ma tim unîyên miletu dima. Şar ho tîcid ma hê zima. Ma nî zengnîr nî wîyîr bîyo dim. Nî gêl ma desta men nî yo sate. Serbestê nîna pê vate. Tibera men sarê mo pate. Ma nî zengnîr nî wîyîr bîyo dim. Ma nî zengnîr nî wîyîr bîyo dim. Saet weş, saet weş. Ehmed Çiçek bira, saet weş. Embazên şima xêr amê, dersê ma dest pê kena. Ez sifte dersê ma dest pê bik, ez ê bo kom amo. Yunus Gürbüz, ti xêr amê. Merheba turist bira. Yunus Gürbüz. Sesim iyi gelmiyor mu? Veng mi rind nîyen? Allah Allah. Ona qide sinî yen? Veng yen embazên? Yo çekû binusên, inkê sinî yen mi xwu ra ar nizdî binê. Veng rind veng. Yunus, tesîr kên se hê newe ra binus. Veng rind ona qide. Fahrettin Akdağ, Hecî veng rind yen? Hê bonên ci, hê bonên ci, veng yen se ma dest pê bikir, vatê verînon, vatê kalkon xwu. A heyran Allah şima va. Ma kome sêr kên. Yunus Gürbüz va veng nîyen, belkî ben ku mesela ma vaj cey tu, înternetê tu rind noncina. Tey embaz ra rê von ya, kamera cêmdîya, von hol noncen, veng xişintî vecen, ona bu ona şu. Esil xo xidinu rey rey cawk çaw tede, ey serwoneke tede cey yin, kamera yin rind noncina, gevşîya, hanî von zayîf a. Ew semed, î von veng nîyen, nîyoz von xişintî yina, nîyoz von ona bu, ona şu. Embazên, ege sêr kên newe ra yo çekû binusên, veng yen se ma dest pê bikir, vatê verînon, vatê kalkon xwu. A heyran amayê şima va. Yunus Xoca, Yunus Çiftçi Xoca, ti xêr amê. Yunus Xoca, ti ewro von hela bî mi dî, dês mi nuşte bi, ti von Gaxonê Xarpiyet, rojê yê, tarîxê, salonê yê bellî bîya, ma dest bi xebatê xo kerda. Şima zon Yunus Xoca tor komê şarî Bîngol, Çolîga Rengîn ra amê tîya, Gaxonê Antalya di key xo weş kerîyo ka Gaxon yo zi aqil şenek bar giron key kerd, zaf ma pê memnun bî. Da raşî, Gaxonê Xarpiyet di Yunus Xoca tor ekîbê xo honc hanuk salonê Xarpiyet do o zon dadî ma, zon weş û rind tîyatro mar key kên. Yunus Xoca, xebatê xo sinîg mi va dest pê bikên, 6ê aşmid ez a Xarpiyet a. Serê na serra newî di bîlet zaf wey. Yunus Xoca, ti zaf retên mi sirasna dur mi sinîn. Bîlet 1000 qat ra cîya çinê bi, yanî sirf ameyîş hetunê Malatya 800, 900, 1000 ib. 6ê aşmid mi bîlet guret 400 qat ra. 6ê aşmid yina. 6ê aşm vatona me no roj monê. No roj yo binê waxt çi raşt vaj binê kêm. Çunkî sponsor zî ma hetonê key, ti vaj hema yo sponsor, yo dalpe, net çî gino mi dest nîyê. Ama, hanî ti dî von ya, von hêvî esta, hêvî, hêvî. Înşallah ma pîr û pî her kes çi kom çi desta bîyer bikirse, hêvî bina gird û bina eşkera cê xwu gina. Yunus Xoca, şima kê xwu tabî kî dewam bikên. 15ê yê ya 16ê nîyebse, wa yo heftî eya pê, yanî eya pê 21 ya 22 yê nizona, vîst çonde yê ferq niken. Yanî ma gawonê Xarpêt kên pê îzin Himoya. Belê. Pekî, embazêk va veng çin, kerd mor ra û şi, Yunus Gürbüz. Tu va veng nîyen, ti kerd mor ra şî bira, no tey tîya ti ninusê. Nez eşkera vaj. Ew bi 5 deqe tu va veng çin, veng rind nîyen. O mi va yona çekû binus, veng yen nîyen, ez dest pê bikir, ti yo çekû ninuşt. Embazêk ê ser kên, yo çekû binusên, veng yen nîyen, Yilmaz Aydın deza. Nazlî, veng yen, Ozan Îbo dayî, veng yen. Heyran Allah şima. Yo çekû binusên ya. Qirikê mi masey. Qirikê ma masey. Şems Ersöz Xoca, ti sê e vila sûr sûrî, can can. Veng yen nîyen, Şems Ersöz deza. Veng dêmaga yen herhalde. Ferdi Yalçın deza, veng yeno, veng, veng. Embazêk newe amê, arkadaşlar, bakınız. Zazaca'ya hakim olmayan arkadaşlar aramızda olabilir. Şems Ersöz hocam bunlardan biridir. Sanırım yanlış olmasam hep gurbette görev yapmıştır. Çocukluğundan itibaren hocalık yapmış. Şimdi emekli bir hocamızdır. Çok değerli bir dezamızdır. O Zazaca hakim olmayabilir. O yüzden diyorum ki bakın, bu atasözlerimizin ikinci bölümü. Bunu kaçırmayın. Siz de hatırlayın. Rastgele değil. Mesela bugünkü dersimiz E harfi ile ilgili atalarımızın E harfindeki atasözlerimiz. Ondan sonra E bitiyor. E bitmeyene kadar diğer bir harfe geçmezsiniz. Ondan sonra F, F'den sonra G, G'den sonra da H ile bugünkü dersi bitiriyoruz ikinci bölüm olarak. Evet, ses geliyor herhalde. Çimon ser, Ozan Îbo dayê, çimon ser. Silam şima pîya çimon mi ser, qisû cimonên, ez têne eyo pera nika gêrina ona xwu vîr, nîyoz mi tê not gurêt, ma vaj vatê verînon. Zekî Sarı, tiz xêr amê kîrve. Ini semeda ez mesajo şima belke meşkir yo, yo bidir ekran, qisû cimonê bo mesela Ozan Îbo dayê mesaj to ekran do. Şems Ersöz hoca mesaj to ekran do. Cihan Can Qatya ra hetanî Îtalya, komik haw cê tuyaz, yin ra selam û kelam. Çimon ser, selama mi vaje, vatê verînon biyare xwu vîr. Şima yê welat xerîbê de. Zaten ma û zon ma, ma benatê şî, ma her kes xwu vera zaf ezbere qal kên, nîyo ma welat non ro, nizana ma inî non ro, ey non ro, her kes xwu ro neşkeyo dikon xwu rê ra ber. Ama ma bin ey xeyalon, kuçon vengon id, zon xwu z eşt kişt, eşt bin lingon xwu. Ma von ma çi? Ma xwu hanî berz ra qal kên. Hanî von xwu haw caw nizm do zaf berz qal ken. Caw nizm ra zaf berz qal keriş hol yo çî nû. Belê, çi ma dest teyna ma ey bikireka. Tabî kî heyal ma gird ib girek. Tabî kî gireka waştê ma bib ama neyse, ma derg mekir. Vatê verînon destpêk herfa E ra ma ci gên. Bo mesela etya ra von adar edilnina, aşmê adar von. Yanî adar edilnina kalîk ma von. Nîson nasilnina, gulon xemilnina, çi weş vaw. Kalko ma çi weş vaw. Embazên, kalko ma vat adar, yanî mart ayı, edilnina, nîson nasilnina û gulon iz xemilnina. Çi weş. Adar edilnena wisar. Nîsan nasilnena awê pûk û şilîyê aşmê Adar, Mart yanî. Û gulon iz xemilnena her ca. Gulon telî xemilnena, kerra xemilnena, deri xemilnena, dar pind ken, welhasil kelam her çî xemilîyen, ben rind, vaş çiçek don, xele şîromê xwu don. Welhasil, yanî her çî xemilîyen. Çi weş vat kalkon ma. Belê, herfê E ra şima kom biwaz. Cuma Karağaç, eleykum selam, ti xêr amê deza û erciyayê, ti hey Mersin de, Mersin Zaza Der, çimon ser, selam Mersin Zaza Der, şima pîrun est, ma riz est, saro çimon ser deza. Belê, vatê kalkon ma verîn, E ra ma va Adar edilnena, Nîsan nasilnena û gulon iz xemilnena. Fom bi embazê? Ine dereqid E herfî ra, herfê E ra şima kom yo vatê kalkon ma yen şima vîr se vajê. Eger şima nivon se ez yone vajê şima. Von ey kî arê ra amê, tu ez pa bise, pê bawer û yeqîn bikên. Ey kî arê ra yên, tu ez pa çinîyeb se, yeqîn û bawerê xwu pê yin mekên. Yanî eger vaj ma arî ra yên, mutlaqa gerek tu ez arî pa, tu ez ardon pa. Eger haw pa se, vatê yin ra yeqîn û bawer bikên, raşta yê arî ra yên. Ama eger tu ez ardon, nîyoz boyê arî yina nîna se, yeqîn û bawerê xwu pê mîyarên, yê kesîn virr kerd, yanî zûr kerd. Kalko ma ona vo. Rêber şima ti xêr amê, ma bi xêr. Bravo erciyayê, çimon mi ser amê. Belê, herfê E ra semêd însanêk vaj ma hey arî ra yên, bonên ci ra, eger tu ez arîyê haw kincon yina, nîyo gijîk yina, nîyo por yina, nîyoz birîyon yina, nîyoz eger êrdîşê yin esta haw êrdîşê yina se, yeqîn û bawer xwu pîya biyarên. La eg pa çinik, yeqîn û bawer xwu pîya mêrên, eyn şima ra zûr kerd, arî ra nîyên. Belê. Vatê E ra honc ma vaj kî ey kî tu tepişt verra med. Ey kî tu tepşên verra medi. Ey kî tu nitepişt dima mekud. Hanî yona vate honc girêdeyê ini vatî ez, vatê pîrkon ma, kalkon ma, von eg amê hê mekir, namê se dima mekur. Elî Bulanix, Halît Koç, embazo erciyayê, şima xêr amê, çimo mi ser amê. Hanî von eg ti tepişt, verra med. Eger ti nitepişt, dima mek. Kalkon ma ona va. Herfê E ra şima embazê Sêrwan, komog hanî çi fikrîyên ina helid von se E ra kalîk ma vat se, pîrkon ma vat se, verînon vat se. Ez tehmîn kena şima zafê hanî mêz xwu şoxilnên. Cê çî yen şima vîr, ma hema herfê E, ma hend derg nikerd, herfê E, ehendir ma qedna, ma eke şi herfê F. Herfê F ra çi yen şima vîr? Ez yo di deqî pêrse se, babêk şima vindir, şima F herfî ra çi vatê kalkon ma amo şima vîr? Yo tene eşkeno çeku binus. Hadi heyro Allay şima. Ina dersê Zazakî ya. Bo hanî ma zaf rey von ya, ma Zazakî nizon biwon, çing, çung, çing falan ona qede. Ama heqeten iz sêrwanêk hey sêr kên, temaşewanêk hey sêr kên, rind zon. Ho teş sêr cuwa ver, vatonê mi, şanîyê warê Sarconê, vato mi pelon xwu bînon, wara basîyo Qurci, veng şar ma, Honc xeylê ona gird id program Zazakî kerdên, aw çax embaz ma Zazakî qisey kerdên, qal kerdên. Ama ço neşkên yo çekû binus, ez êr zona, ez a vînena ey embaz zafê yin hey çekûn xwu raşt nusên. Ez pey nî gurî kêf mi ben weş, sarê mi ben berz. Belê, şima ço herfê F ra tuwey ninuşt, ez herfê F ra çi şima ra vaj? Kalkon ma vat, vat se, vat fêk kutik ra aw nîna şimtiş. Fêkî kutik ra aw nîna şimtiş. Yanî kalkon ma vat fêk kutik ra aw nîna şimtiş. Belê. Fahrettin Akdağ herfê E ra vat se, yo binê erê nuşt, von ez diz vera dona, diz mi vera nido. Heyro Allahî tu Hecî, ti zaf raşt von. Kalko ma vatê, ez diz vera dona, diz mi vera nido. Zaf raşt von. Asê Hec Ferhettin Akdağ, ona qalon kalkon ma biyarê xo vîr, embazê. Ma yê herfê F de. Ma va se, fêk kutik ra aw nîna şimitiş. Belê. Savaş Înce, ti xêr amê, merdimo embaz, ti xêr amê embaz, o erciyayê. Belê. Per, nîyoz kî beş, nîyoz bölüm, didîn, vatê kalkon ma, pîrkon ma, vatê verînon, dersê ma dom kina. Ser herfê F ra kom şima çi ame şima vîr se vajê. Honc herfê F ra kalkon ma vat se, vat fêk tu pir. Fêk tu pir alû bi se, tu mekir şarir. O çi hurmeto gird, çi kulturo weş est ya. Yani bu atasözümüzde çok böyle anlamlı, manalı, derin ama bir o kadar da saygı ve sevgi içeren bir deyimdir, değil mi? Diyor ki, fêk tu pir alû bi se, honc tu mekir şarir. Yani şunu demeye çalışıyorlar. Ağzınız tükürükle dolu da olsa diyor, el aleme tükürmeyiniz. Ne demek? Bu şu anlama gelir. Yani ne olursa olsa olsun, kimseye tükürükle tükürmeyiniz. Yani kavgada da olsa tükürmeyiniz. Kavga edin ama yüzüne, şuna buna tükürmeyiniz. O en aşağılık bir davranıştır. O yüzden atalarımız bunu tavsiye etmemiştir halkımıza. Vanî fêkî tu pir alû bi se, tu mekir şarir. Belê, embazên Ahmet Zaza Gündüz, ti xêr amê. Şima ser amê. Herfê F ra ço vatê kalkon ma ayen şima vîr se vajên. Nîyen şima vîr se ma herfê F ra şênê herfê G ser. Belê. Herfê E ra Fahrettin Akdağ Hecî vatib se, von ez diz vera don, diz mi vera nidon. Çi weş vo. Kalkon ma honc. Yani burada atalarımız ne demiş, ne demeye çalışmış? Biz hırsızı yakalamışız, tutmuşuz, artık yakasını da bırakıyoruz. Hadi git işine diyoruz ama o, bu sefer o bizi bırakmıyor. Çekip de gitmiyor yani. Başa bela olmuş. Evet, evet. Mermo embaz, o söz şu anlama geliyor. Keke Macir Ciron diyor. 1000 kere ezilsen de bir kere ezen olma, bir kere ezen olma, kimseyi ezme. Tabii ki o manaya da gelip, diyorum ya, çok gerçekten felsefik anlayışı çok derin ve geniş bir sözdür. Bu değerlendirmeniz de doğrudur. Deza. Belê. Ma şê herfê G ser, G. Dersê ma bol lez şin, hama 20 deqo, ma hîrê herf, di herf qeyney, ma yê herfê hîrin de, eya pê herfê çerin dersê ma qedîn embazên. Ha, koma biwaz, vajimê link bişaw, ez wazena yo bini tor tu sohbet bikir, yon zi semê gavonê Xarpêta, wazena cey çî vacir, kerem kên vajên, nîyoz ez wazena bêr yo şîr biwonir, nîyoz ez wazena bêr yo kilam vajê, mi ra vajên, ez şima link erzen. Ozan Îbo dayê, ti herfê ne ra anik vatê kalko ma on, ma keyên herfê nez. Înî programan teqîb bikên, êr ma hetonê he qeynên. Ma hema namê ne. Em amê ne se, vatê xwu ew çaxiz xwu vîra mek not bîk vajê. Şon tu zî weş ib, Zerweş deza ti xêr amê. Pekî, ez vajir, herfê G ra şima ço yo nuşti ninuşt, ez vajir. Belê, belê, belê. Kalkon ma û hema zî ini vatê mon şar ma zaf meşhur yen vatiş. Von eg ga gina erd se kard benî zaf. Herfê G ra vato en verîn, ini vate hema zî zaf ceyon yeno vate. Von eger ga gina erd se kardî benî zaf. Yani bu aynı zamanda şu anlama da gelir. Yiğit düşerse güleni çok olur. Arkada konuşanı çok olur. Sebebi şuydu, buydu, sebepleri arayanları çok olur. Bugünümüzde de öyledir ya. Sözde mesela, inanç bazında ele alırsak, bazı çevreler %100 inançlı, dine göre yaşadığını söyler, iddia eder. Ama normal hayatta işi gücü rast gider. Hayatta demez kaderime bu yazılmış falan. Der ki ben çalışkanım, ben girişkenim, ben dostluklarım var, benim çevrem var, ben iyi yerde dükkan açtım, ben iyi yerde ticaret yaptım, ben akıllıyım, ben, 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 ben. O kadar bencil oluyor ki o inandığı dine de ters düşüyor. Her şeye ters düşüyor. Demek ki özünde insan biraz bencildir. Onu dışa vuruyor işte. O dünya malı, şöhreti onu o kadar zevke getiriyor, kendini kaybediyor. Ben yaptım, ben yaptım, ben ettim der. Tersi bir arkadaşı ya da bir rakibi, işi ters düşer. İşi rast gitmez. Yani hayatın her alanında bu böyledir. Herhangi bir alanda. Ters düşmez, ya zaten geri zekalıdır, ya zaten işini gücünü bilmez, ya zaten o adam bir şey beceremez, zaten yeteneksizin tekidir. Yani dünyada ne kadar olumsuzluklar varsa kıskançlığından, çekememezliğinden, bazıları da bunu söylerken sözde üzülüyorlarmış gibi yaparak söylüyorlar. Böyle alıp coşturuyorlar kendilerini yine. O işi ters giden ya da olabilir ki yeteneksizdir, olabilir birçok nedeni var. O bütün nedenleri mesela bir kenara koyar, tek bir noktaya odaklanır. Der ki bu adam bu işin erbabı değildir. Öyle ucuz değerlendirme yapar, içinde çıkar. O yüzden vatonê ga gina erd kardî bên zaf, kalkon ma vat, çi weş vat. Belê. Şondê tu zî xêr bi Fatma Dalkiş, ti xêr ameya, tu ma têna niverdena, her programê berxudar bo, Heq razî bo. Hec Ferhattin Akdağ von, Allah kile çoy çewt mekir. Niz vatê verno ma o, ama o herfê A de vizêrib. Zerweş deza, heyran Allay tu. Zerweş deza von se, von gî pê vora nimnîyeno. Ey verînon aw qid vatên, ti raşt von. Çunkî wext xwu, wext verînon ma aw çax hema dinya zaf rind bi eslinda. Dinya înson tayn ib, xirabê kêm ib. Bo inke mesela veng, xirabê mazot erebon, ey fabrîqon, ey rîyeron, welhasil înson bî bencîl, her kes xwu ser yo kîye, ço tor yo kîya pîya niken. Her çî bû çî, ana bû her kes bû êdê xwu, yanî bencîl bû êdê xwu filan. Û her kes iz, yanî vejê yi ho keyî do. Hin lazim niken, Zerweş deza, gî pê vora binim. Hin ey ra qedîyo. Ama aw zî yo vatê kalkon ma, heqeten iz zaf manê xwu esta, yanî her kes xirabê xwu nimnen dêmaga. Hem iz pê vora sipî ya. Yani herkes kendi kötülüğünü saklıyor. Hem de beyaz karla. Yani beyaz bir şeyle saklıyor. Ya kirlisin da. Kirletmişsin. Neyi saklıyorsun sen? İşte, bunun da tabii ki anlamı sırf öyle yazıldığı gibi değildir. Anlamı çok derindir. Saîd Kaya xalo, tera heton Çolîg, selam û kilam, ti xêr amê. Ti hey se kên, selamet xalo, hal tu weş înşallah. Xal min o Saîd, Saîd Kaya, embazêk sirasnên Çolîg ra. Ew ma sêr ken. Xalcînî mi ên kome cê tu ya, cir selam bi xalo. Fatma Dalgiç, ti vona ez amo, tol amo. Yanî ti wazena vaj se? Ez, manî ki herfê G de, G. Biz G harfinde atasözlerimizi tekrarlıyoruz Fatma Dalgıç. Ama sen ez amo, tol amo. Bir atasözü olarak mı? Vaj, ma von ez ameya, veng ameya. Şima von tol, he? Tol yanî veng ame. Tamam, mi fom kerd, berxudar ib, ti çî kerd. Abo, Zerweş deza z von ti xêr ameya. Çimon ser ameya. Honc yo qalê verînon ma esta von, honc herfê G ra ma jên şên. Von ga mereno çerm yi monen, von ga meren çerm xwu monen, la înson meren namê xwu monen. Niz vatê kalko ma. Çi weş. Hanî heqeten, hanî ga yo heywono kal, wi sê hêr o, şima zon yanî. Aw semed kalko ma, verîno ma cuwa ver zaf heywon cidîye kerê. O meseley heywon sera înson çözümlemiş kerê. Yanî hayvanın, yani bir insana direkt sen öküzsün demek yerine öküze bir anlam yükleyerek o insanı tarif ediyorlar. Yani aslında kişilik çözümlemesi diyebiliriz buna. Von ga mereno çerm xo monen, ama von merdim meren namê xo monen. Yani von ga niye merdim ha. Bunun tabii ki felsefik çözümlemesi, derinliği çok anlamlı ve çok geniştir ve çok güzel bir sözdür. Ga mereno çerm xo moneno, înson mereno namê xo moneno. Şima bimeriz wa namê şima bimon. Heqeten zaf çîyo giron. Namê her kes nimonen. Namê fîlozofon monen, ê pêxemberon mend, namê însonon, însono miletê xo r, zon xo r, welat xo naw ro xizmet kerd, namê yi monen. Yanî merdim meren namê xo monen. Îşte gerekçe o merdim ib. Awog namê xo monen gerekçe o ib. Belê. Inaz ma aw qede vîyarn ra wa şuer. Saîd Kaya, xalo ti von Allah bar çoy çot mek herhalde tu wazên in vaj. Eya ders vizêr, dersê a vizêr de ma êr inke hey ge dê. Hani xalo ge harfiyle ilgili bir atasözümüzü hatırlarsan onu yazsan bu bölümde yardımcı olursun. Teşekkür ederim yine. Tu weş û war ib, Huma razî b xalo. Honc meseley gay ser dewam kena herfa ge, von ga pê zor ra şi cit se çi çî tira niviceno. Yanî gawo von pê zor ra şi cit se çi xêr xwu çin, çi xêr yi çin. Heqeten zaf mehnê xwu xwerê yo, vatê kalkon ma o. Gerçekten anlamı çok derin bir atasözümüzdür. Hani diyor, öküz zorla şeye gittiyse ne diyoruz? Bir de Türkçe'ye çevir şimdi o kısmını. Öküzü zorla diyor sen tarlaya götürdüğün zaman ya da işe götürdüğün zaman ondan hayır gelmez. Bu tabii ki öküzü temsilen söyleniyor ama bu herhangi iki ayaklı bir öküzü kastediyor aslında bu atasözü. Gene öküz üzerinde kişilik çözümlemesi yapıyor bu atasözümüz. Ne güzel. Şemsettin Çiçek, tu xêr ame. İnci Sarıtaş, Alwaze, tu xêr ame. Sarı çimon ser ame. Hesen Sarı, tu xêr ame. Yüksel Batu Bey, tu xêr ame, ambazo erciyayê. Belê, herfa G ser dersê ma dewam kena. Belê, belê, belê. Honc kalko ma vat se, vinder tiya, merdima ambaz yo çî nuşt. Merdima ambaz von se von, gî çandêkî bîyo pêşeyîş, honcê zî boy dono. Merdima ambaz, doğru telaffuz ettim mi deza, yazını doğru okudum mu bilmem. İstersen, doğru okumadıysam deza, sen Türkçesini de açıklayabilirsin. Ti von, gî çandê bîyo pêşeyîş, hindê zî, he, pêşeyîş, tamam. Ma von ti çand gî tîyo dir se hend boy don. Ti wazên in vaje. Ne kadar karıştırırsan o kadar koku verir yani. Şima von pêşeyîş, he? Hindê zî boy dano. Raşt a, vatê kalkon ma o, heqeten iz yo çîyo xirab. Yani yine kişilik çözümlemesine vurursa, kötü bir şeyi ne kadar karıştırırsanız o kötü şeyi yine de koku vermeye devam eder. Yani aslında hani çok iyi hatırlarız. Bazen mahalle aralarında biz çocukken kavgalar olur. Birileri araya girer. Araya girer gibi araya girer böyle. Samimi değiller böyle. İşi daha da kışkırtmak için, daha da böyle insanları hem o tarafa araya girmiş, öbür tarafa diyor sen haklısın, namussuz şöyledir, öbür tarafa diyor ki sen haklısın, diğeri böyledir falan. Böyle karıştırıcı kişilikler var ya böyle toplumda. Karıştırıyorlar. Halbuki karıştırma da gelmişsin, samimisen, araya girmişsin. Bu işi birlikte odur soğutmuşsun. Herkes soğutmaya çalışıyor. Sen ne karıştırıyorsun? Sözde araya girmiş ha. Korkak, eğer korkak olmasa araya girme yerine bir tarafı tutar, diğer tarafa hakaret eder aslında. Niyeti öyle. Böylelerin niyetini okursan öyledir. Ama ne yapıyor? Geliyor, karıştırıyor. Merdima ambaz bu anlamda o atasözümüzün gerçekten değeri, anlamı yine kişilik çözümlemesine vurursak vurgularsak, çözümlersek bence büyük anlamı var. Mehmet Vali Topan, deza teyê Xarpêt de herhalde. Şon tu weş ib, deza 6ê aşmi di yen Xarpêt xêr ser. Semê Gaxon, Gaxon xu vîra mekin, embazê. Xu medê kerrê ya. O kalkon mi vatî xu medê kerrê. Ez mevîn, çi halî ez wa vînir, embazê. Ez heyran lê şima. Her kes eşken semê Gaxonê Xarpêt de çî bikir. Yo merdim eşken Xarpêt de merdim yê est va şorî na şo. Yo merdim eşken, yo merdim yê est, wê kar û gurîyo vaj paşt bidê, sponsorî bikin. Mesela ma jîr cîron tîyatro grubî on, peron tîyatro grubî bidê. Pere sanatçî on, perê sanatçî bidê. Nîyoz perê salon bidê. Nîyoz perê yona sanatçî bidê. Welhasilû kelam, nîyoz peron reklamon, afîşon, inî ewn bidê. Nîyo peron dekor bidê. Mesela bo, embazên, heqet milletbeyîş in quley û çîn o. Bo qala mi ra ez vacir. Eger ti Zazon ir dernek se, ti faaliyetê kulturel nikên se, qisûr cimon ir, ti xwu xapînin, ti xwu xapînin. Eger ti Zazon ir partî se, ti Zazon ruejînê têbet êst, ti ey ruecon, sobna ruecon, sanatçîyon, tîyatrocîyon, şaîron, non pîyet, konferanson nikin, Zazakî toplantîyon nikin, Zazakî çi gurog lazim ti nikên se, qisûr cimon ti xwu xapînê. Ez ona pîyasê Zazon ona xwu xapîneyîş zaf zaf est. Olegiz ez dekota di mi dî. Her çî vêr çimo mi d, na aqil mi d zilal. Mi lez tey çî kefş kerd. Tey pê Zazona kot hereket, esla, esla, xwu rî yê mesela yo bi yo zaf însonê ercîyayê, kitabon nusên, şîron iz nusên, Zazakî iz nusên, ew cîya, ama xêj ey neşkên yo gure bikir, nizon iz bikir, ez ine ez eşkera vajir. Înşallah yo ruej bina hol. Înşallah yo ruej bina hol. Belê. Belê, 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 belê. Belê, embazên, heyron alay şima, vatê kalkonê ma, atasözlerimiz, vatê verînan ser dewam bikin. Kalko ma vat von, germa germin yo rey werd, fêk yi vêşa, la dewo serdin hin pif kerdo şimit. Hanî, eke mesela germa germin werd, dîqet nêkerd, yanî aslında altından kalkamayacağı, kaldıramayacağı bir işe girdi. Artık o kadar kendisini aşan bir işe girdi ki, onu o kadar aşmış ki, artık o kadar korktu ki, bu sefer yapabileceği bir işi de, çok rahat yapabileceği bir işi de yapmaya cesareti yok. Şimdi bu sözlerin hepsinin bilimsel, dün de söyledim, atasözleri binlerce yılın tecrübelerinin birikimidir. Bütün atasözleri böyledir. Atasözleri binlerce yılı harmanlanan tecrübelerin, tekrarlanan hataların çıkartılmış olan derslerin özetidir. Can Samî, ti xêr amê. Zaza Husên Aydın, ti xêr amê bira. Zaza Husên Aydın, ez tahmîn ken ti hey Sarcon de. Gaxonê Xarpêt ra inkê ra bixêftîn. Bo ez tim vona. Ez sifte ha cê bindeston a. Qicê xo ra hetûnê. Semê mesele bindeston a hereket Kirdon ca guret. Semê mesele zon dadî xo, semê mesele bindeston Zazon a mi hereket Zazon ca guret, o za Zazacîtî ez kena, ina ez eşkere ya. Ama mi holegiz tey gerçekten raşt vaj, tey dernek û tey partî dî çi eleqey yino siyaset pîya çin a, ege siyaset kên. Kom per bena biba A, B, C ferq nêken. Ege teber az, ey zere de zona qidê. O yo di heb dernego mo ra vecir ço aslında nizon yo dernekcîtî ez bikir. Mesela ez yo numune bid. Burayı biraz kısmen Türkçe anlatayım. Diyorum ya, ben hep ezilenlerden yana oldum. Çocukluğumdan beri. Çünkü ezilmişiz. Bu sebeple ezilen Kürt halkının davasında yer aldım. Ama daha sonra bizde miras olmayan Zaza hareketi, daha sonra fark ettim 30-40 yıldır bir işte aydınlanma var, bir çalışma var, dernekleşme var. Samimi olarak buraya da güç vermeye çalıştım. Ama şunu gördüm ki birkaç dernek dışında doğru dürüst bir dernekleşme çalışmasını görmedim. Ve siyaseten de içeride olsun dışarıda olsun yol yöntemini bilmeyen, bilemeyenlerin, insanların, siyasetin sesinden anlamayan insanların toplandığı bir siyasi çalışma var. O siyasi çalışmalarla bir yere gidileceğini, en azından şu aşamada bir yere varılacağını, benim şahsen bu yol yöntemlerle, bu tarz çalışmalarla bir yere gidilmeyeceğini anladım. Kendimi sorumlu hissettiğim için anladım. Köşeme çekildim ama dilime, yine Zaza siyasetine hizmet ediyorum. Ben aynı zamanda bir siyasi figürüm. Kendimi de böyle görüyorum. Kim nasıl görürse görsün. Feyzi Özçelik, ti xêr ame, Burhan Çakan, ti xêr ame bira. Belê, ma vase manik herfê G d vatê kalkonê ma, vatê verînon. Ma va germa, germin yo rey werd, fêk kî vêşa, dew hin pif kerdo şimit. Yani korkak kişi, korkak insan toplumda böyledir. Bu her konuda böyledir. Yani davalarda da böyledir. Korkaklar hiçbir zaman tarih yazmamıştır arkadaşlar. Hiçbir korkak dünyanın hiçbir yerinde tarih yazan değildir. Korkaklar hep başkalarına desirmalık yapar. Ama fikri hür, düşüncesi hür, iradesi olan insanlar doğru bulduğu davayı, yolu güder, yol alır, eksikleriyle birlikte kendini tamamlamaya çalışır ama adım atar. Korkaklar adım atmaz. Korkaklar tarih yazmaz. Korkak adı üzerinde korkaktır. Evet. Vatê kalko ma honc von se von, guelîgê kîyî von gey kîyî ra nitersina. Guelîgê kîyî gey kîyî ra nitersina. Ene vatê zaf manê xwu giron û rind a. Hani Türkçe'ye biraz çözümlersek, bu bir toplum çözümlemesi aslında. Az önce de söyledim, işte bu hayvanlar üzerinde toplumdaki, Zaza toplumundaki o zamanki farklı kişilikleri çözümleme deyimleridir bu atasözleri aynı zamanda. Von guelîgê kîyî gey kîyî ra nitersina. Şimdi ama ben gerçekten Türkçem bu konularda zayıf biraz. Yani şimdi herhalde diyor ki evin bozağı evin öküzünden korkmaz. Onu demeye çalışıyor. Yanlış söylediysem Türk arkadaşlardan özür dilemeyeceğim. Çünkü Türk değilim. Zazayım. Türk dilini severim, konuşmaya çalışıyorum. Sonradan öğrenmişiz. Biz beşinci sınıfı bitirene kadar Türkçe öğrenmiyoruz. Bu bir gerçek. Bizim dönemimizde öyleydi. Herhalde diyor ki evin bozağı evin öküzünden korkmaz. Niye? Çünkü artık o da eve aittir ya, o da kendini öküz zannediyor ya, o yüzden. O da artık kendini öküz görüyor. Öküzden korkmuyor. Yani saygısızlık var demek isteniyor. Yani birçok yönüyle bu atasözümüzün tercümesi daha doğrusu. Ben öyle tercüme edeyim. G harfinde atasözleri çok fazladır ama ben bazılarını aldım. Bazılarını veriyorum size. En son G harfinde son sözü de, atasözümüzü de söyleyeyim. G harfi kapatalım, H harfine geçelim. Evet. Von gurê şarê sey jehrî mar o. Elin işi yılanın tükürüğü gibidir. Ya da yılanın zehiri gibidir. Zehiri daha desek daha doğru. Aslında yılanın zehri diyoruz ya, yılanın zehri yılanın dişlerindedir. Bunu biliyor muyuz arkadaşlar? Yılan, mesela bir yılanı yakala, ki biz yakalıyorduk mesela, o biz şutik diyorduk yani Zazaca mund, munde moni este ya, bu hani nenelerimiz, dedelerimiz beline sardıkları o ipe ne diyorduk? Mund. Şutik ya da yılanı yakala, o mundun ince tarafını at yılanın ağzına böyle. O onu ısırır kızgınlığından, onu ısırır, ısırdığı zaman onu çek, bütün dişlerini çekmiş olursun. Ondan sonra al koynuna yat. Hiç fark etmez. Yılanın bütün silahlarını, zehirini almış oluyorsun. Yani yılanın zehri yılanın dişleridir. Dişleri zehirlidir. Isırdığı yerde zehir sıçrar, kangren olur, hasta olur insan ya da ölür. O yüzden bir daha yılanı bir yerde görseniz önce yakalayın, böyle kafasının yakın tarafından yakalayın, boynunda sıkın böyle. Şütük dediğim o şeyi getirin, ağzına verin. O kızgınlığında ısırır. O zaman da onu hızlı bir şekilde çekin, bütün dişlerini çekmiş olursunuz. Yılanın bütün dişleri çekildiği zaman yılanın agusu dediğimiz zehri kalmaz. Evet. Şimdi gurey şarî sey jehrî marî yo. Vatê kalkon ma, G harfini, dersimizin G kısmını bitirdik. Yaklaşık 50 dakikadır Zaza atasözleri ya da vatê verîno ma, manî ser ders kerd. Ser çim tu weş e, Burhan Çakan, bira ti xêr ame. Belê. H bakalım, H harfinde dedelerimiz ne demiş? Hatırlayan varsa hemen yazabilir. H harfinde dedelerimiz, Zazaca atasözlerimiz, H harfiyle başlayan hangi sözleri hatırlıyorsunuz arkadaşlar? Kimse yazmadı. Ben de çok sizi tutmayayım. Hasan Kaya, ti xêr ame xalzê mi. Çimon ser ame. Ehmed Demirel bira ti xêr ame, saro çimon ser, komo cê pîya yin pîrûn silom. Qicon lonona çima. Birê xo rê zî silom kena, lona birê xo çima. Zaten şima kîyer welat nîye xerîbêt, ez tehmîn kena tu pîler çok kîyer çin se şima ala pîl şima mi qijîye. Lona birê xo çima, Cumali Kahraman xoca erciyayî, şaîr ma delal, Cumali Kahraman amo, xêr amo, saro çimon ser ame, Cumali Kahraman, teraton İsveç, nîyo Swêd, silam û kilam, xêr ame. Ali Haydar Çatakçin, xoca erciyayî, derza erciyayî, silam û kilam, ti xêr ame, ma bi di xêr, derzayê min o delal, ti xêr ame. Belê. Evet, H, atasözlerinde H harfindeyiz. Atasözlerimizi H harfinde hatırlayan arkadaşımız varsa yazsın demiştim. Fahrettin Akdağ, Hacı Fahrettin Akdağ yazmıştır. Von heyal lêl nîyev zilal nivna. Zaf weş yo vato, zaf rind yo vate, heton lêl nîyev zilal nivna. Kadir Doğan xoca, ma bi di xêr, şonê to wes bo, xoca û erciyayî. Kadir xoca yo şaîro zaf ercîyayo, hem tirkî deyîşanî nuseno, şîronî zaf rindonî nuseno. hem zî zazakî nuseno, saz ceneno, tembur ceneno, kilaman vono. Ma qederê jo mange vercî pîya qise kerde. Înşallah ez ey ra cewab paweno. Çi wext wextê tu yê tawl bo, yanî veng bo, tu telefonê mi zî gureto xoca ercîyayê, tu eşkenî mi ra vacî, ma pîya programê virazênê. Sabrî Pamukçu xoca, şewê to zî rind bo, wes bo, ti xêr ame. Ma bi xêr Kadir Doğan xoca, ma bi xêr, sondê to wes bo. Kadir xoca, tu sifte ra namê bî, to Ali Haydar Çatakçîn, şima sifte ra namê bî, Sabrî Pamukçu belkî vizêr programê mi sêr kerdo, ma vatê verînan, vatê kalkanê xo vanê serê çî kenê, yanî şîrove kenê. Atasözlerimizi hatırlıyor ve üzerinde yorumlar yapıyoruz. Kalsın YouTube'da bu atasözlerimiz yazılmış. İnsanlarımız Zazaca kitaplarına, şiirlere, hikayelere, romanları pek alıp da okumuyorlar. Bütün dünyada böyledir. İnsanlar devlettir, devlet kurmuşlar, milletler devlet kurmuşlar. Bin yıllardır devletleri var. Yüzlerce televizyonları var, binlerce radyo var, onlarca gazete, dergi var ve dijital dünyaya geçmişiz. Herkes kendi ana dilinde bir şeyler söylüyor, bir şeyler yazıyor, bir şeyler tekrar ediyor, tekrar ediyor, tekrar ediyor, haber veriyor, tekrar ediyor. Hayat tekrar ediyor, tekrardan ibaret, nesilden nesile aktarmadan ibarettir. O sebeple biz de, ben de geçen gün Zazaca'da bulmaca konulu program yaptım. Düneyin atasözlerimiz, bugün de atasözlerimiz ikinci bölümü olarak devam ediyorum. Son harfteyim. H harfinde Fahrettin Akdağ Hacı şey yazmış. Heyan lêr nîyer zelal iz nêbina. Evet. Lêl Arapça kökenli bir kelime olabilir. Ma Zazakî vun hetonî linc nîyer. Linc. Hetonî linc nîyer zelal iz nêbina ama Arapçadan dilimize geçmiş olmasına karşı kullanılıyor. Heyan lêl nîyer zelal nêbina. Belê zaf manê xo esta. Onun manası üzerinde çok durmayayım isterseniz. Geçelim. Sağ ol, Hacı Fahrettin Akdağ, güzel bir atasözümüzü buraya kaydettin. Sağ ol. Peki, vatê verîno ma von hebê xelî gêrina, gêrina, honcî yina qulê arîr nîyoz çimê arîr şina war. Hebê xelî. Yani buğday tanesi gezer gezer ama yine de döner dolaşır. Diyor ki, değirmenin taşına düşer ya da değirmene gelir. Evet. Çok manalıdır, çok anlamlı, birçok yönüyle derinlikli bir atasözüdür bana göre. Hebê xelî gêrina gêrina, honc yina şina kuna çimê arî. Evet. Sabrî Pamukçu xoca von her vaş kokê xo ser roweno. Belê. Zaf vatê verînonê ma, zaf vato ku rind, Sabrî Pamukçu xoca, Humay saet weş emir derg bi tu, tu zaf rind ard ma vîr. Her vaş kuêk xo ser romyeno, beno berz, beno gird, eynî raşta o qidîya. Yani tıpkı her kuş kendi sürüsüyle uçtuğu gibi bir sözdür. Çok güzeldir. Evet. Emrah Tutkal, bira tu xêr amê çimon ser. Yine atasözlerimizden güzel bir söz. Yo ve vato rind, vono her dîk sêr solê xo de woneno. Yani her horoz kendi çöplüğünde öter. Evet, yani mesela Bu burada horozu sembol olarak verilmiş. Ama esas olarak yani herkes kendi evinin sözcüsüdür. Herkes kendi milletinin sözcüsüdür. Herkes kendi varlığı üzerinde söz sahibidir. Herkes kendi adına söz sahibidir. Her millet kendi adına söz sahibidir. Bunu geniş geniş değerlendirebilirsiniz. Bu söz de böyle anlamlıdır. Her dîk ser solê xo ya vendon va. Yunus Öztaş Hoca, hoş gelmişsiniz deza. İyi akşamlar size de, güzel dilekleriniz için teşekkür ederim. Gene bir atasözümüz H harfinde diyor ki, her onêno her ra zirreno. Yani evet. Tabii yine burada eşek, dedim ya, başta da söyledim. Geçmişte atalar birine eşek deme yerine her onêno her ra zirreno demeyi yeğlemişler. Daha böyle dolaylı eleştiri yapmışlar. Eşek kafalı insanlara, öyle diyeyim. Her onêno her ra zirreno. Eşek eşeğe bakıp horlarmış. Vatê kalkon ma on zaf rind von, her wextone dekot çamur, nîyoz ma vatê her gina herr se, çamur Türkçedir yanlış olmasam. Her yani herd, yani herd, erd, her daha doğru olması lazım. Von her gina herr se, wehêr camêrder, wehêr xurtyer, ço kes çin o. Yani eşek çamura düştüğü zaman sahibinden daha güçlü kimse yoktu. Dolayısıyla bu sözün de anlamı, felsefi yönü çok geniş, toplum çözümlemesidir bana göre bu da. Yani işin ters gittiyse senden güçlü kimse yoktur. Evet, yine sen kalkar ayağa, kendin yeniden yol alırsın. Yeniden hayata başlarsın. Birçok yönüyle bu söz çok anlamlı. Honc vatê kalko ma von her kes pê namê xo esto. Her kes kendi adıyla vardır. Honc vatê kalko ma von her mîlçek rêp xo di firrina. Her mîlçek rêp xo di firrina. Yani her kuş kendi sürüsüyle uçar. Yine bir atasözümüz, her von pê kiştişa nêben malla. Bakınız, yani ne güzel değil mi? Ha, diyor ki eşek diyor, eşeği dövmekle hoca yapamazsınız eşeği. Eşek eşektir, hoca olamaz. Şimdi çok anlamlı bir söz, çok derinlikli bir söz. Gerçekten yani öyle bir söz, hani söz üzerine söz söylenmez derler ya, öyle bir söz, öyle ağırlıkta bir söz. Von her pê kiştişa malla nêbeno. Yani eşeği döverek eşeği hoca yapamazsınız diyor. Eşektir o. Boşuna dövmeyin, o hoca olamaz. O zaf weş yo vato. Her pê kiştişa malla nêbeno. Mahsun Kotan, deza ti xêr amê, Murat Aran, deza ti xêr amê, Murat Aran. Murat Aran, tey sekin, keyf tu hol, ti selamet înşallah. Mahsun Kotan ambaz, ma nê vatê verînon ser ders don. Êr per didin o, yani ikinci bölüm. Evet. Her pê kiştişa mala nêbeno. Honc yo vatê kalko ma est, honc hêr ser von, von hêr xu bestir, babêk Allay verd. Yani aslında burada eşeğini bağla, Allah'a bırak gerisini diyor. Bu söz de çok anlamlıdır. Yani adam eşektir, buna ona saldırıyor. Adam eşektir, buna ona hakaret ediyor. Adam eşek kafalıdır. Birçok yönüyle gereksiz şeylere bulaşıyor. Ne diyor atamız? Diyor ki eşeğini bağla, Allah'a emanet et. Yeter ki bağla, yani bir şey olmaz. Sen eşeğini bağla, gerisini merak etme, bir şey olmaz diyor. Honc vatê kalko ma von her o go gon yi deca, astuar zafyer rabon şeno, lez şeno. Evet. Sima herfê H de ço sewna yo çekû nusên, embazên? Ina herfa peyîna dersê ma ewro, ina herf ra qedîna. Ma sarê şima dejna, qisû ci vanê. Belê, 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 embazên, alvazên, rindên, delalên, H harfinde epey çok fazla atasözü var. Çok, çok fazla var. Yani çok fazla var. Ben de içinde seçici olmaya çalıştım. Biraz not almıştım ama H harfinde çok fazla söz olduğu için not almaya yetişmedim. Gündüz bir sürü işler vardı. Gittim, uğraştım. Bu Gahan Gecesi'nin bütün kaydını yapmıştık. Biri montaj yapmış, beğenemedim. 2-3 gündür montajcı arıyorum. En son birini buldum. Biraz da pahalı yapıyor. Bugün 3-4 saat uğraştık. Yedinci videoya kadar çözdük, montaj ettik. Orada bir üç videomuz daha vardı. Yarın devam ederiz. O yüzden geç geldim eve. Biraz not aldım ama H harfinde not almamıştım. H harfinde çok fazla atasözü var. Seçici olmak gerekiyor. Yoksa tek başına H harfi bir programı doldurur. Yo vatê kalko ma est, von honc von hetonê ling decên wa quêr bidejî. Belê embazên, sibayê dersê ma honc saetê xo dest pê kena, herfê K ra dest pê kena, hetonê kom ca ma şên, sibayê kom wazen program vatê verînon ser ce çî bimusir, wa sewe herfê K ra ci bîg, L, L ra dewam bikir, M, sewe inî hîrê herf bês, çunkî heqeten ken derg, hîrê herf, her herf zaf vatê verînon est. Sewe ma K, L, M ser xeftîyên. Per hîrê, üçüncü bölüm, vatê verînon ser meştê, sibay. Ma xeftîyên, gurîyên, şima zî bixeftîyên, heton sibay not bigên, bimusên, binusên. K, L, M harfinde atasözleri yanınıza not alın yarına kadar. Yarın isterseniz bu hizmette siz de bulunmak isterseniz, yarın K, L, M harfi ile ilgili atasözleri yanınıza not alın. Katılırsanız, izlerseniz böyle aşağıda siz de yazarak bana yardımcı olursunuz. Birlikte bir program yapmış oluruz. Ayrıca tekrar edeyim. Bu Vatê Verînon Atasözlerimiz programları devam edecek. Bununla ilgili gelip de burada canlı olarak bu soruları, sualleri ben verirken, söylerken, benimle birlikte yorum yapmak isteyen arkadaş varsa bana yazabilir. Özelden yazabilir. Bu programlarda kendim de kalıp o sözlerin ne anlama geldiğini yorumlamak istiyorum. Tabii ki özet olarak, benim yaptığım gibi böyle uzatmadan çözümlemek lazım bu atasözleri anlamına dair. Arkadaşlar, dediğim gibi, Antalya'da bir Gaxan gecesi yaptık. Çok değerli, kıymetli dost arkadaşların sponsorluğuyla yaptık. Bir sanatçımız kadar ben sponsorluğunu yaptım. Diğer sanatçılarımız, diğer arkadaşlarımız sponsorluğunu yaptı. Kimisi salona sponsorluk yaptı, kimisi sanatçıya yaptı, kimisi tiyatro grubuna yaptı. Onlar da sanatçı tabii ki. Kimisi diyelim ki başka bir gruba sponsorluk yaptı. Benim de payıma düşen, benim gücüme göre epey bir sponsorlukta da ben bulundum. Bir 40 günden fazla da gece gündüz çalıştım. O da ayrı. Aynısı Elazığ'dan yapmak istiyorum. Niye olmasın? Zazaların merkezi Elazığ gibi bir şehirde bir başlangıç yapmak çok çok önemli. Dediğim gibi, bu tür çalışmalar dernekler ve siyasi partiler yapması gerekiyor. Maalesef yapmıyorlar ya da işte sırf derneğin içinde yaptılar. Bazı yerlerde yapılmış ama kitlenin içine gezerek, salon tutarak sanatçılarımız, binlerce yerel ve genel sanatçı var. Bunları nasıl sahip çıkarız? Mesela bu sanatçılarımız nereden ekmek kazanacak? Biz örgütleneceğiz, biz gece yapacağız, biz miting yapacağız. Biz her alanda örgütleneceğiz ki bu insanlarımızı da davet ederiz, buralara gelsinler, para kazansınlar, dilimizi, topladığımız insanlarımıza dilimize şarkı söylesinler, şiir okusunlar ki bu dilimizi sevdirsinler ki birlikte bir ruh birliğine ulaşalım. Yoksa böyle herkes kendi köşesinde bir şeyler anlatarak, bir şeyler söyleyerek olmaz. Herkes kendi köşesinde kalır. Şimdi ben bugün pratik yapmasam, sırf bu yaptığım da pratiktir. Ama bu sadece benim sosyal medyaya ulaşabileceğim insanları etkiler. Onlar da sınırlı olur. Ama ben pratik halkın içine gitmezsem, sanatçıları bir araya getirmezsem, yazarları bir araya getirmezsem, buna öncülük yapmasam, bunlar geldik, bunların bir araya gelmesinden dolayı halkı buraya getirtmesem, halk bu yazarlarımızı, çizerlerimizi, şairlerimizi, şarkıcılarımızı, hikayecilerimizi, roman yazarlarımızı dinlemese, etkilenmese nasıl ruh birliği yaratır? Bir çok ilginçtir. Ben araştırıyorum. Geçen gün rastladım. Mesela Almanya'da, Avrupa'nın birçok ülkesinde resmi olarak Zazaca dili eğitimi hak kazanmıştır. Yani resmi olarak bizim oradaki aydınlar birçoğu bencillik yapmazsa, bak ben diyorum ya, korkak insanlar hiçbir tarih yazmaz. Bencillik yapmasalar, o insanlarımız zaten aydınlar. Ön ayak olurlar, götürürler, okullara, sınıflara kaydederler. Ön ayak olurlar. İnsanlarımız gider orada standart Zazacayı hem okur hem yazar, öğrenir ve daha sonra öğrenci olur, daha sonra öğretmen olur. Diğer Zaza çocuklarına ileride Avrupa'da ders verir. Bunu yapmak yerine böyle az olsun benim olsun. Birisi tutmuş bir yerde bir dernek, derneği de kendisi kurmuş, kitabı da kendisi yazıyor, dergiyi de kendisi yazıyor. Sonra orada kurs veriyor. Arkadaşım, niye kurs veriyorsun ya? Almanya'da serbesttir. Hani Fransa'da serbesttir diyelim ki. Serbest olan ülkelerde gitsinler, resmiyette bunu okusunlar ki resmi diploma alsınlar, bir işe yarasınlar bunlar. Şimdi sen kimsin arkadaşım? Sen bir dernek kurmuşsun. Sen bir lokal kurmuşsun. Orada çocuklara ders veriyorsun. Tamam, bu çok güzel bir şey. Ama bir yerden sonra sen kimsin ki arkadaşım ya? Bir yerden sonra Zaza aydınları bunları eleştirmesi lazım. Arkadaşım, o devlette resmidir resmi. Sen aydınlığını yapmaya devam et. Şimdiye kadar yaptığın her şey için teşekkürler. Ama artık halk senden yeni şeyler bekliyor. Aydınlar senden yeni şeyler bekliyor. Örgütle, 20 aileyi bir araya getir, 20 tane çocuğu kaydet. Bağlı bulunduğun eyaletteki herhangi bir okula. Devlet de onun öğretmenin maaşını da verir, o çocukların üst başını da verir, o çocukların ihtiyaçları neyse onları da karşılar ve o okulda mezun oldukları zaman böyle pasaport gibi bir diplomaları olur. Sen bunu yapma yerine dernekte kurs veriyorsun. Senin kursunu kim alır? Ya ben Macir Ciron. Ben Kürtlerde 35 yıl kurs aldım. Bir tek diploma var mı elimde? Diploması yok işte. He? Diploma yok işte. Bu çıplak, açık bir örnek. Diploması olmayan okullarda bir şeyler öğrenirsin. Hem de çok güzel öğrenirsin. Bu ayrı bir şey. Ama şimdi resmiyette diploması olan okullar var. Şimdi Türkiye'de de böyledir. Arkadaşım, Zaza dili, edebiyatı Türkiye'de yasak değil ki artık. Yani resmi olarak devletin yükümlülüğü altında bir eğitim dili değil. Bu doğru. Bunu kabul. Ama yani sen çocukları arayıp, toplayıp, bu gücün varsa, gücü olanlar için söylüyorum. Götürsen, kaydetsen, devlet de mecbur o Bingöl Üniversitesi'nde, Munzur Üniversitesi'nde yetiştirdikleri o öğretmenleri getirir başlarına koyar. Sen de bu sınıfa ders verirsin der hoca. Hocanın maaşını verir. Çocuklar da kendi ana dillerinde okuduktan sonra mezun olurlar, diploma alırlar. Onlar da bir gün öğretmen olurlar. Başka okullara geçerler hoca olarak. Bunu bizimkiler yapmıyorsa biz ne yapalım? Şimdi hani partiyiz. Partinin işleri bu işleri örgütlemektir. Hani derneğiz. Derneğin işi bu işleri örgütlemektir. Ama bunu ısrarla yapmıyorlar. Israrla ben yaptım dedirtmek için ben yapıyorum. Birilerine, ufak bir gruba kendini tatmin etmek için yapmıyorlar bunu. Hani yapan varsa çıksın desin ya Macir Ciran, sen yine maşallah düz gidiyorsun da bak yapıyoruz, şurada burada yapıyoruz. Yapmıyorlar kardeşim. Yapmıyorlar. Herkes kendi köşesinde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ya sen derneksin arkadaşım. Sen bunu yapmayacaksan ne işin var o zaman dernek kuruyor? Sen partisin arkadaşım. Sen bunu örgütleyemeyeceksen kimden? Bizimkiler hep böyle el açar Allah'tan beklerdik ya. Tamam, duanı et de ama namazını da kıl kardeşim. Yani sırf dua etmekle olmuyor. Namazını kıl, ondan sonra dua et, ya Rabbi sen kabul et de. Sen namaz kılmıyorsun, el açmışsın, dua ediyorsun. Bu da bu manaya gelir. Devlet gelsin senin yerine öğretmen de atasın. Senin yerine çocuklar da zorla toplasın getirsin okula. Senin yerine, senin yapman gerekeni zaten devlet seni resmi olarak eğitim müfredatına koymamış ki zaten. Ama demiş Zazalar, diyelim ki bir mahallede 20 kişi, 18 kişi bir araya gelse, dese ki çocuklarımız burada tercih Zazaca yapacaklar, öğretmen bulunmak zorunda. Sen bunu yap, zorla. Yapmıyorsun. Evet. Belê, arkadaşlar, izleyenler, tekrar diyorum. Gaxan, Elazığ Gaxan konsantrasyon olun. Konsantrasyonunuz Elazığ Gaxan. Bak, gözleriniz Elazığ Gaxan üzerinde olsun. Lütfen. Ben böyle geceleri, bakınız, böyle yapmak isteyen insanlara maddi olarak destek olamazsanız bile sayfalarınızda paylaşın. Etrafınızdaki işverenden, imkanı olandan sponsorluk kazandırmaya çalışın. Herkes bir yerden tutun ya. Vallahi bak, ben 40 gün Antalya Gaxan için çalıştım. Çok başarılı bir gece yaptım. Çok başarılı. Bak, ben isterim ki sizler bunu övesiniz. Ha, ama nerede o bilinç? Hangi açıdan çok başarılı? Niteliği çok güzeldi. Bakınız, Koyo Berzi, Fahri Ergun'u, tiyatro grubumuzu, ondan sonra Mahmut Ataş'ı, İsmail Baytemur'u, başka kim vardı? Yani bu kadar farklı cephelerde ama tek cephe için kalbi atan, nefes alıp veren Zazaları bir araya getirdim. Yine Musa Baki gibi sanatçıları bir araya getirdim. Yani bu gecenin büyüklüğü, müthişliği, zaferi, niteliği buradadır. Kitlesi azdı. Tamam. Siz de beni yalnız bırakmayın, kitlesi az olmasın. Şimdi siz var mısınız? Ben seneye diyelim ki Elazığ'da ya da Bingöl'de ya da Dersim'de en tanınmış sanatçıyı getireyim. Var mısınız yardıma? Bak, Elazığ Gaxanı var diyorum. Hani neresinde tutacaksınız? Ben onlarca kişiyi arıyorum. Dernekli olsun, partili olsun. Diyorum ki bak, Elazığ çalışmalarına neresinde yer almak istiyorsun? Biri diyor ki biz derneğiz, işin içinde yokuz. Biri diyor ki biz partiyiz, parti disiplini içinde olmaz, biz yokuz içinde. Sen nerede varsın? Seni hiçbir yerde görmüyorum ki. Sen nerede olacaksın be kardeşim? Sen kimi kandırıyorsun ya? Sen nerede olacaksın o zaman? Bana bunu da söyle o zaman. Samimiysen, sen orada yoksun. Bu Antalya Gaxanı için de diyor. Ya falan kes gel, gecede bulun. Senin bulunman bile yeterlidir. Senin propagandan için. Ya başka hangi partiyi böyle dolaylı olarak çağırsan koşa koşa gelirler ha. Bak, paralarıyla gelirler. Kitleleriyle gelirler ha. Öyle niye? Çünkü orada bulunsam reklamım olur de. Propaganda bu değil mi kardeşim? Ya ben bu Zazalarda hiçbir şey anlamadım. Yemin ederim hiçbir şey anlamıyorum. Bakınız, Cabbar Azat, xêr amê. Şimdi bak, bir misal vereyim. Ben şimdi Elazığ Gaxanına misal, HDP il teşkilatına gitsem, desem ki Elazığ Gaxanına gölge düşürmeyecek. Yani orada slogan atılmayacak, bayrak açılmayacak, bazı işaretler yapılmayacak. Bu çerçevede gelin güç verin, destek verin. İnanın gece gündüz çalışır, destek verirler. Ellerine geleni yaparlar. Bak, bu kadar samimi. Çünkü niye? Kendi propagandaları da olur. Şimdi ben diyelim ki oraya çağırdım bir HDP il teşkilatını çağırdığım zaman ne olur? İster istemez o adam misafirim olur. Ben ona da söz hakkı veririm o gecede. Derim ki yani işte HDP Elazığ il başkanı burada, iki kelime de sahneye çıksın söylesin. O da çıkar kendi parti görüşünü söyler, değil mi? Şimdi ben MHP'yi çağırsam keza gelirler, koşa koşa gelir. Ya ben Davutoğlu'yu çağırsam o da gelir. Ya artık ben sinir oluyorum, ha, kusura bakmayın. Ya ben MHP'yi çağırsam gelir, Davutoğlu gelir, Ali Babacan gelir, İYİ Parti gelir. Vallahi hepsi gelir. Yemin ederim. Bak, ben AKP'yi çağırsam belki Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı belki mesaj bile gönderir. Siyaset değil mi kardeşim? Ben kültürel bir şey yapıyorum. Diyorum ki siyaseten mesafe olsun, etkinlik siyasetin gölgesinde olmasın, temiz olsun. E kardeşim, devletten yardım yok. Sade vatandaştan yardım yok. Siyasi partilere diyorum ki kardeşim bak, sen bana yakınsın. Yani mesela isim, siyasi partinin ismini vermeyeyim. Tahmin edersiniz kimlere diyorum. E kardeşim, gel burada bulun işte. Ya sende para isteyen de yok. Hani sıkıştığım için seni çağırmıyorum. Diyorum ki yani gel, kendini göster orada, ifade et ha. Yemin ederim deli olacağım. Ya eğer ki bu 21. yüzyılda Zaza siyasetine aklı böyle çalışıyorsa vay halinize, vay halimize. Siz yarın Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilelebet böyle devam etmez ya. Yarın öbür gün herkesin bir zaafı var. Her devletin de zaafları var. Yarın öbür gün demokratik bir çözüm sürecine başlar diyelim ki. Ya Zaza kardeş, sen burada örgütlü olmazsan kim seni muhatap alır? Kim seni muhatap alır? İster her gün ağla, ister her gün sızla, de ki ben lehçe değilim, ben müstakilim. Vallahi kimse ne senin lehçeliğini de o zaman kabul etmezler artık ha. Artık lehçeliğini de kabul etmez. Sen desen kurban hayran lehçeyim ya. Yine kabul etmezler. Güç meselesi. Dünyada gücün varsa varsın. Bakınız, ben hepinize odur, hepimizin ortak değeri olan bir Gaxan etkinliği, kültürel bir etkinlik için yalvarıyorum, değil mi? Niye? Ben yanlış bir şey mi yapıyorum? Ya arkadaşım, vallahi hepinizden ricam. Arayın bu Antalya'yı. Ya de ki bu macir ciran. Bu adam nedir, necidir, bu niye be hep havlıyor de. Biriniz bunu susturun de. Bu yemez mi, içmez mi, işi gücü yok mudur? Her gün program yapar, yok Gaxanmış, yok partiymiş, yok dernekmiş, yok şuymuş. Bunun derdi ne? Vallahi billahi çoğu sizin gibi der, he, valla bu adam kafa yemiş. İş var, işini gücünü bırakmış. Gaxan, Gaxan diyor, bir şey demiyor. E deseniz o adam zengin mi? Yok, derler valla yıllar önce iflas etmiş. Banka borçları var. E deseniz bu adam ne yer ne içer, yazın çalışır, kışın da işte Zazalara hizmet adı altında propagandalar yapar, programlar yapar. Kışın çoğu zaman borçlarını, yazın yine çalışır, biraz borcunu verir, biraz bile kışa hazırlık yapar. Size böyle derler. Yani hiçbir Zaza, hiçbir Kürt, hiçbir Türk sizin bu araştırmalarınızda demez ya macir ciran, valla gece hayatı var, içiyor, kötü huyludur, sevgililerle geziyor, dolandırıcının tekidir ya da işte sürekli devlet yetkililerle kol koladır. Hiçbiri size böyle şey demez çünkü macir ciran şükür, aa bak bu güne kadar, bu saniye kadar böyledir. Tertemiz. Yani bunu söylemek zorunda kalıyorum. Ey arkadaşım, sizin neyiniz var, neyiniz, derdiniz ne? Sizin derdiniz ne? Siz bir yerde yılan başı mısınız ya? Siz bir yerde kobra başı, kobra yılanı mısınız ya? Biriniz çıkmışsınız Avrupa'da buna ona sövüp duruyorsunuz. Sözde Zazacılık yapıyorsunuz. Birileriniz de Avrupa'da değil de ülkede sözüm ona particilik yapıyorlar. Hangi parti ya? Neredesiniz? Ne yaptınız? Ne yapıyorsunuz ki? Ne yaptınız ki arkadaşım? Ne partisi ya? Biri dışarıda benim kurduğum parti, parti, parti deyip kendini tatmin ediyor. Saatlerce canlı yayınlar yaparak, bazı aydınlarımız da katarak kendine şey yapıyor. Bilemedim yani, anlayamadım. Birileri de onun iddia ettiği, işte yarattığı ya da ön ayak olduğu o partide onu görmemek için, saklamak için kendilerini saklıyorlar. Arkadaşım siz neredesiniz lan? Çıkın meydana, çalışın ya. Vah, leminê vah. Wa ez nivona derd mi von. Belê, ez nivona derd mi von. Embazên, sibay vatê verînon, vatê kalkonê ma, herfê K, L, M ser bigêrin, notê xwu bigên, saet 10ê ini welat id dersê ma dest pê kena. Embazên, reyna ez vana. Şima wazên Zazay bêr pîyer. Şima wazên Zazay kulturel. O Zazay hetonî ke şon kirdon id ancax yo kilam. O zî her ca nîha cawk Zazay est. Ancax yo kilam, nîyo rê di kilam, stran, nîyo ma vaj dêr guştarî kên. Zazay xwu ser yo şowa xas nêkerda. Çunkî Zazay bî edê şar, bî destirma ey bînon. Şima samîmî se, ses nasıl yok? Ben Zazayım hocam, nasıl ses yok? Sabahtan beri hiçbiri bir uyarı yapmadı. Sizin kaldığınız yerde şey var, kendi internetiniz zayıf olabilir. Dicle Zazayım. Şimdi Türk alfabesi diye bir alfaba yok. Bedirxan alfabesi diye bir alfaba da yok. Bu iki alfaba da Latincedir, deza. Soruyorsun, hani diyor ki biz Zaza yazarsak, Arapça alfabayı mı yoksa Türk alfabayı mı esas alır? Benim bu soruya cevabım budur, deza. Latince alfaba harfleriyle yazarsın. Sadece Zaza, Kürt alfabalarında bizde E, X, W sesleri var, K sesleri var. Bunları da yerinde kullanırsan bildiğimiz Latini alfabayla Zazaca yazabilirsin. Mesela qey. Q E Y tu vato nizvan ber qey. Mesela welat. W E L A T, welat. W herfî ra dest pê kerd. Mesela xezal. Kurd israr kên von xezal X re nusyen nîyê. Xezal X re nunusyen Zazakî de. Xezal X re nusyen. Mesela Elî. Zazakî tu wexton waşt Elî binus tezê mi, E herfî binus. E herfî binus, E L I tu wexton nus ben Elî. Ehmed. A herfî re nunusyen. E herfî re nusyen. Ehmed. Birê xwu ra vacir. Elî nuşt E ra dest pê kerd. Mesela dezê xwu ra vacir, herfê E, X, W, Q, wextonê tu cê yin zonîya komca nusîna, ti inî nuşt se e elfaba bena elfabay Zazakî bira. A, tey Zazê ma est bi namê lececitîyê, çî ke Bedirxan Bey elifbesi, elfabaya Bedirxan çina aslında. O bir ekiptir. Bir ekibin, Kürt aydınların bir ekip olarak, sey yo kom nişt ro yo elfaba Latîncî nuşta, nameyê elfabê Bedirxan tira von, yo ekîba gird aslında e elfaba nuşta. Nameyê hin aw xwu de sirasnîyen. Yê mesela î şoqi non sera. Î şoqi şert nû tu seran. Yanî mesela ti i sê tirkî binus, o î sê tirkî binusi ben tamam, yanî şert ti îlem şoqi seran. Ama ê mecbur ti şoqi non sera. Çunkî e est, e bî şoqi zon ma de est, mesela ez. E bî şoqo ama êz, narê, hani von êz, ben de, o zaman şapka e'nin üstüne geliyor, mecburidir sen orada o şeyi kullanırsın. Ama i için mecburi değilsin, yani şapka koyup i için Türkçe'de ya da Almanca'da gördüğümüz i, i olarak kullanma mecburiyetimiz yok. Dolayısıyla biz Bedirxan elfabası Zazaki'ye zaten gırtlağına da terstir, yani tamamlamıyor. Zazaca daha kök, daha zengin bir dildir. Bazı elfaba hazırlayanlara göre 34 harftir. 32'den aşağı değil bir kere zaten. Ben öyle bilirim. Dolayısıyla Bedirhan Bey'in elfabası, yani Kürt elfabası ile Zaza elfabası ayrı ayrı olması şart, gerekiyor, mecburidir. Bunu da böyle söyleyeyim de sana. Mehmet Özdemir von veng yen, Fenzazani von veng yen. Arkadaşlar, herhangi bir sorunuz, sualiniz ya da link atın, programa katılmak istiyorum diyen yoksa, 1,5 saati geçti ben program yapıyorum. Programı burada bağlayayım. Yarın yine görüşmek üzere. İyi ki varsınız. Ben tabii ki her zaman siyasi yanım var. Yani ben ne kadar normalde sanat ruhlu bir insanım. Çocukluğumdan beri sanat yapıyorum. Şiir yazıyorum. Edebiyat yapıyorum. Sırf bunu yapsam belki binlerce sevenim olur. Ama ben bunu da yaparken sorumluluk gereği siyaset de yapıyorum. Siyaset de yaptığın zaman mecbur birilerini eleştiriyorsun. Bakınız, ben HDP'den ayrıldım. Kendini Kürt gören birçok Zaza çevremi kaybettim. Kaybettim derken naz ediyorlar yani. Sonuçta eğer ben yolumu doğru biliyorumsa buna saygıları olması gerekiyordu. Değillerse, saygı göstermiyorlarsa, kaybettiyse ettim. Ben onu kayıp saymam, tam tersi bir kazan sanırım, olarak kabul ederim. O açıdan demiyorum. Ama mesela şimdi ben Zaza hareketinin yanlışlarına eleştiri getiriyorum. Bu sefer ya daha yemin ederim bir avuç kadarlar, hep bir olmuşlar, cephe olmuşlar. Belki birçok insan artık sorduğu için ben de o yüzden söylüyorum gerçekten. Birçok insan arıyor, diyor, "Ya falan kes, arkadaşım, senin ne eksiğin vardır? Falan kesler, falan kesler artık senin programlarını izlemiyor, paylaşmıyor, beğenmiyor, hayırdır?" falan. Ya bunu ben HDP'den ayrılırken inanın çok fazla yaşamadım, yaşatmadılar çok fazla. Yine beni samimi gören bir sürü halen tonlarca HDP'li arkadaşlar var. Benim samimiyetime, bana inandıkları için benimle ilişkilerini kesmediler, takibi de bırakmadılar. Hatta birçoğu da etkilendiğini söylediler şey olarak, Zaza davasında etkilendiğini söylediler. Bazıları da halen etkilenmemiş gibi gözüküyorlar ama takip ediyorlar, bakınız. Ama şimdi ben bazı yanlışlarla birlikte yürümek istemediğim bir aydır. Ama Zaza siyasetine, gelişmesine, Zaza hareketinin bir tarafıyım. Devam ediyorum. Sanki bir partiyim. Sanki böyle şeyim gibi birileri bana şey yapıyor. Bana tavır takınmış. Bütün arkadaşlarıyla beni dedikodu yapıp çekiştiriyorlar. Ya buna merhaba vermeyin, bunu programlarını izlemeyin, bunu programlarını paylaşmayın, bunu programlarını beğenmeyin. Arkadaşım, ben Macir Ciron. Ben gündem yaratan adamım, gündem. Ben 24 saat çalışıyorum halkım için. Çalışan adamın sözü samimidir. Ben sizin gibi arkadan burada orada pıs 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 konuşmam. Ben neyi varsa buyum işte. Varsan er meydanına gel, dobra dobra konuşalım seninle. Var mısın? Yoksun. Çünkü korkaksın. Korkaklar tarih yazmaz. Korkaklar davaları büyütmez. Korkaklar bir yere varmaz. Sen korkakın en önden gidenisin. Sen eleştiriden korkarsın. Sen büyümeden korkarsın. Sen açık olmadan korkarsın. Sen kendini sorunlardan saklarsın. Senle nereye gidilir ya? Senle nereye gidilir? Senle nereye gidilir? Gidildiği yere kadar gidilir ancak. Ondan sonra da gidilmez. O zaman sen de böyle bir dernek ya da parti ya da şu bu şeyine sığınarak arkada macîr cîranî zayıf düşürecek. Arkada macîr cîranî çekiştirip, arkada yalan dolanlara başvurup beni küçük düşüreceğini mi zannettin? Allah büyüktür, ben büyüğüm, büyük. Ben doğrularımla büyüğüm, ben emeğimle büyüğüm. Ben açık sözlüğümle büyüğüm. Siz beni cahil de görseniz ben büyüğüm. Siz beni bilmem ne de görseniz ben büyüğüm. Birisi diyor ki bu Kürt hareketinin bilmem neyinden neyinden gelmiş. Sanki kendisi sanki sütten çıkmış. Lan sen hanginiz ya Türk hareketinden ya Kürt hareketinden buradan oradan gelmediniz? He? Sizin geçmişiniz bir geçmiş vardı da bu Zazaların böyle bir mirası vardı da ben mi görmedim? Ben mi bilmiyorum? Dünya mı bilmiyor? Hanginiz gelmediniz? Ya eskiniz MHP'lidir, ya eskiniz CHP'lidir, ya eskiniz TİKO'cudur, ya eskiniz PKK'cidir, ya eskiniz bilmem PSK'lidir, ya eskiniz bilmem Kavacıdır, ya eskiniz HDP'lidir, ya eskiniz daha ne diyeyim? Ya AKP'lidir, ya İYİ Partilidir. Yani siz sanki böyle hepiniz böyle sütten çıkmış ak kaşık gibi falan da macir ciran bilmem Kürt hareketinden. La iyi ki Kürt hareketinden gelmiş la. Kürt hareketi en azından kendi halkının özgürlük mücadelesini veriyor. Kürt hareketi en azından inandığı mücadele için her ortamda kendini gösteriyor. A bakınız bugün herkese açık. Beyan ortada işte. Bir tarafta sistem bütün gücüyle HDP'yi boğmaya çalışıyor. Ama öbür tarafta sistem istemeden de olsa her gün HDP'yi tartışıyor. Terörist diyor, şu diyor, bu diyor, bir sürü şey söylüyorlar. Yine de en çok onu tartışıyorlar. Elo seni de tartışsınlar kardeşim. Doğru bir şey yap, seni de tartışsınlar. Niye kimse seni tartışmıyor? Bize ambargo koymuşlar. Lan sen ambar olmadın ki ambargo koysun. Hele bir önce ambar ol. Hele bir önce ambar ol ki ondan sonra ambargo koysunlar. Yani böyle hani lafla pilav pişmez demişler ya. İşte lafla pilav pişiriyorlar. Dicle Soner Gaxan değildir. Bak arkadaşım, sen Zazaysan boşuna gırtlağını zorlama. Gaxan. Gaxan diye bir şey yok. Gaxan. G'dir. O, sen kimsin bilmiyorum Dicle Soner. Büyük ihtimalle kirvelerim Sonerlardaysa, Gaxan değildir dedim. Gaxan. Öyle hem Türk Kemalistliği hem Kürt Kemalist yaklaşımları bizim dilimizi böyle ille kendilerine göstererek, kendi harflerini koyarak bizi asimile etmişler. Dicle Soner. Neyse. Yani sanırım tahmin ettim sen kimsin ama az çok eğer ki beni samimi görüyorsan inan, şu an beni izleyicilerin belki hepsinin iki katından daha fazla ben Kürt hareketine yer almış bir insanım. Arkadaşım, samimi değil, değil. Yani ne zorlama var? Niye zorluyorlar? Yani bana desinler ki ya Kürt hareketi, Zazalar kendi başına parti kurduklarında alkış çaldı. Aferin dediler. Demezler. Ama kendileri 50 parti kurmuşlar. Onlar kendilerini bölmüyor ama Zazalar parti kurdu mu onları bölüyor. Kürt hareketi desin ki biz bir tane Zaza Derneği kurduk da bu Sarıcanların işte dili kaybolmasın diye Sarıcan Derneği'ni kurduk. Biz finanse ediyoruz, biz destek veriyoruz, biz kadro yetiştirdik, biz mahlem verdik, biz öğrenci de gönderdik, biz onları örgütledik. Dedi ki dilinizi unutmayın. Yapmıyorlar kardeşim. Niye kendimizi kandırıyoruz? Ya Dicle Soner arkadaşım, büyük ihtimalle sen Sarıcanlısın. Şimdi Sarıcan halis muhlis Zaza değil mi kardeşim? Halis muhlis Zazadır. Sen Yek köyünde bir tane Kürdü getirip Sarıcan'da belediye başkanı seçilmesini ister misin? Valla sen istesen desen ben samimi bulmam. İstemezsin. Çünkü Sarıcanlar Sarıcan'ı kendileri yönetmek isterler. Sarıcanlar kendi köyünde, evinde Zazaca konuşurlar. Kürtçe konuşmazlar. Sarıcanlar ellerine gelirse kendi camilerine, cami eskiden veriyordu mellelerimiz, Zazaca vaaz verirler. Sarıcanlar kendi düğünlerinde Zazaca konuşur, Zazaca şarkı söylerler, halay çekerler. Eğer ki Zaza dili ve kültürü, sanatı ilerlese. Bu kadar basit. Şimdi biz bunu söylerken biz yerdeki Kurmanc Zaza karışımı oturan, Kürt Zaza karışımı oturan köyü red mi ediyoruz? Biz bunların özgürlük mücadelesini tanımıyor muyuz? Böyle bir dünya yok. Böyle bir şey yok. Biz diyoruz ki biz ezilenler, herkes kendini örgütleyerek güç olabiliriz. Biz birini işte illa hem sen Zazasın, Zaza değilse illa hem gel sen Zazasın, Zazacanın lehçesisin demekle ondan birkaç, bir avuç insan alırız ya. Bugün ben Zaza coğrafyasını baştan sona kadar gezdim. Ya bir avuç insan kendine Kürt diyor ha. Zaza kendine Kürt demiyor kardeşim. Kürt değil ki zaten desin. Kürt olsaydı benim kadar o harekette kalan olmadı. Ben niye o kadar emeğimi, o kadar cefamı, o kadar bilmem neyimi bir kenara koyayım da Zazacılık yapayım? Ben o zaman da Zazacılık yapıyorum. Zannediyorum ben o da Zazacılık yapıyorum. Meğer ben Kürtçü Zazacılık yapıyormuşum. Şimdi ben bunu yanlışını fark ettiysem o zaman adım atmam lazım. Bu kadar basit. Yani şimdi ben Zazacılık yaptığım zaman ben Kürt karşıtı mı olurum? Şimdi ben Zazacılık yaptığım zaman Kürt'e düşman mı olmam gerekiyor? Ben Zazacılık yaptığım zaman birileri Kürtlere hakaret ediyor, içeride dışarıda, ben onu alkışlamam mı gerekiyor? Oh, iyi yapıyorsun mu demem gerekiyor? Bu da yanlış. Ben bu kısım böyle davranan, böyle düşünen Zazalara karşı da mücadele ediyorum. O yüzden de yalnız kalıyorum. Ya Allah da yalnızdır. Ne yapalım? Yani bir sürü yanlış insanla birlikte olacağına temiz ol, yalnız kal. Hani von merdim gam meren, kuesteyê mone, merdim meren, nameyê mone. Ez ona qede hurmet kên bikir, hurmet nikên mekir kardeşim. Ama ona ucuz ucuz, erjon erjon sey tey hereketon kirdon, yi xo o qede ya, falan kes kesîn ajon, falan kes kesîn tor MİT'e xeftîyen, falan kes kesîn devlet destekliyor. Ya bu kadar ucuz da değil ha. Bu kadar ucuz değil. Bu kadar ucuz mu? Ya macir cîran kimdir ki MİT'le çalışacak? Gücü nedir ki MİT onu dikkate alacak? Ya devleti bu kadar mı basite alıyorsunuz arkadaşlar? Ya vallahi ben bunları niye söylüyorum ha? Kusura bakmayın. Ya benim uzak yakın beni eskiden bilen çevre, gerek işte kendi beldemde olsun, gerek kendi ilimde, ilçemden olsun. Yani böyle arkamda böyle şeyler söylüyorlar. Arkadaşım sen bu macir cîran senin kirven. Diğerinin akrabası, diğerinin amca çocuğu, diğerinin teyze çocuğu, diğerinin dayı çocuğu, diğerinin bilmem komşusu. Lan bu arkadaşın gücü nedir ki devlet bunu MİT olarak kullansın? Bu arkadaş kaç üniversite bitirmiş, kaç akademik bitirmiş ki ne kadar ideolog bir insandır, ne kadar insanı etkiliyor ki devlet onu kullansın? Ya ayıptır ya. Hani Kurd von ya, eyb e, şerm e lo. Eyb ya. Hani von luy bina vêşon şina qesab vînina, vona oxtî haw pir gueşt weris yanu, weris cuwa verna leş pîyer vona astirek ra dard kerd. Luy onîna laş zafey cuwa ra, neşkina gueşt bur, pirnigê xo ona kena. Zaten et yenmez ki, koku girmiştir. Çıkıp gidiyor. Ya şimdi böyle değil, değil. Vallahi bu samimiyet değil yani. Samimiyet bu değildir yani. Böyle biraz samimi olmak lazım. Biraz samimi olun. Biraz samimi olun. Ben hiçbir karanlık, arkası, çalışması şeffaf olmayan karanlık yerlerde kalmam, hizmet de etmem. Ölümü tercih ederim, asla hizmet etmem. Ama ben iyi niyetli, iyi niyetli çalışmalarda bulunmak isterim, olmuşum. Evet. Ama yanlış gördüğümü Kesinlikle sonucu ne olursa olsun, yani bedeli ne olursa olsun bay bay derim. Bay bay, bay bay. Ama çalışmalarıma, mücadeleme devam ederim. Evet. Mi kerd derg, honc bi derg, dêrd ma çunkî zaf. Şima weş û war ib, rind bonê xwu ra, hetonê yona rey, ê hetonê ke ma sîyer kerd, çi qisûr ma biz, ez texmîn kena wa o qisûr ma, qisûr nîyo, qisûr nîyo, wa binê ser vindir, fom bikir. Şima pîyer weş û war ib. Nurettin Buzulay Deza, şimdi sosyal medyada diyorsun ki en çok Kurdî diline sahip çıkıyorsun. Böyle devam edersen ben sen destekliyorum diyorsun. Deza, sosyal medya bu sen uzak, birbirimizden uzak olduğumuz için senin gördüğün taraftır. Ben diyorum ki ben sürekli halkın içindeyim. Bak mesela ben burada bir Gaxan gecesi yaptım. Sen de sosyal medyada takip ettin. Yani bu bir sosyal medya faaliyeti değildir. Bu 40 günlük bir emeğin sonucudur. Bazı insanlar buraya sponsorluk yaptılar. Ben bu insanları özellikle A, B, C, D bilmem ne kadar harf varsa, siyasi yönü varsa reddettim. Bak siyasiler destek vermek istediler, ben reddettim. Bakınız ben Elazığ için odur havlıyorum ya. Ben az önce örnekte verdim. Ben herhangi bir siyasi partiyi, bildiğimiz bu büyük partiler hangisini çağırsa ben onun finansını da sponsorluğunu da hep hemen yaratırım. Ama ben böyle şeyleri sevmiyorum diyorum. Ben diyorum ki sade kültürel bir gece olsun. Bunu da ben en çok halkıma çağrı yapıyorum. Halka çağrı yapıyorum. Diyorum ki bak ben buna öncülük yapıyorum. Zamanımı, gecemi, gündüzümü veriyorum. Kardeşim sen de paranı ver. Ha, şu sanatçı atıyorum 15.000 TL geliyor. O sanatçının 15.000 TL parasını ver. Ya da işte 10.000 TL geliyor. 10.000 TL para ver. Ya da diğeri salon 7.000 TL'dir. 7.000 TL para ver. Misal. İşte bunu veremiyorsan o zaman dezemi derim ki sen de bu işe inanıyorsan, yaptığıma inanıyorsan, samimi görüyorsan beni, sen kendi çapında beş altı arkadaşını bu konuyu anlat. Her birinde bir şeyler koparmaya çalış, topla, destek çık. Ha bu, hani yoksa Nurettin Deza, ben sosyal medyayı kullanmak lazım. Biz iyi kullanamıyoruz aslında. Ama sırf sosyal medyada takip ettiğim kadarıyla değil, ben fazlasıyla halkla haşır neşirim. Onu söyleyeyim, tüm samimiyetimle söylüyorum Deza. Şon şima weş ib. Bak ben sana bu kaçıncı programdır ben yapıyorum. Elazığ Gaxan için diyorum ki arkadaşlar, programdan sonra özelime yazın. Şimdiye kadar dört kişi yazmış. Dördü de köylümdür. Samimi söyleyeyim, dördü de köylümdür. Henüz dördünün de bir kuruş parası bana ulaşmadı. Ama dediler biz destek çıkarız. Şimdi desteğinin şekli şekli var. Biri çıkar, mesela dedim ya, mesela bu Antalya Gaxan Gecesi için yurt dışında Sarıcanlı olmayan, Bingöllü olan bir Zaza severimiz dedi ki Mikail Aslan'ı getir, misal 3000 euroya kadar sponsorluğu bana ait dedi. Eşkere söyleyeyim yani, açık söyleyeyim. Mikail Aslan kartı var, yani kart şeyleri var. Onlar 2 ay arayla ancak bir ilde konser verebilirler. Kendisi tam o haftada burada konseri önceden planlamış, konseri vardı. Kendisini o yüzden getiremedik. Bir dahaki sefere beni sıraya yazabilirsin diye sözünü aldım mesela. Nilüfer Akbal Güney Kürdistan'da önceden sözü vardı, gitti gelemedi. Hepsiyle ilişkim var. Telefonları var, konuşuyoruz. Şimdi Gule Mayra daha önceden Avrupa'da programı vardı. Avrupa'ya çıktı. Şimdi Zeynep Dersim'de üç dört tane Gaxan programı vardı. O yüzden gelemedi. Misal şimdi ben Yakup'u getirdim. O dediğim arkadaş Yakup'u karşıladı. Bir başka arkadaş diyelim ki Musa Baki'yi karşıladı. İsimlerini vermemi istemedikleri için söylemiyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Şimdi bir başka arkadaş tiyatro grubunu karşıladı. Salondur, reklamdır, işte bilmem diğer işte konaklamadır, oteldir, bazılarının yoludur, şudur, budur, onu da ben karşıladım. E şimdi mesela her birimiz ma zerre meguretên, Zazakî von ya, karnımız tutmasaydı, her birimiz bir yerden akrabamızı bu geceye gönderseydik, 1000, 1500 kişi de gelip bilet alıp girseydi, ki ben bileti sembolik 50 TL yapmıştım. Yani 50 TL Türkiye'de hiç para değil ha, bir yemek duymazsın yani yersen artık. Yani 50 TL bir para değil yani. E şimdi her birimiz 10 kişi yönlendirseydi, 1000 kişi gelseydi, gece kâra geçerdi. O zaman ne olurdu? O zaman ne olurdu dostum? Ben bugün Elazığ için bu kadar zorlanmazdım. O 1000 kişi gelseydi, sanırım 50.000 TL para toplanırdı, değil mi? Bunun bir kısmı zaten benim cebimde verdiğim o kısım çıkmadığı için cebimden verdim. Onu ben vermemiş olurdum. O 50.000'in 14 açığı vardı ya. Demek ki 36.000 TL'si kâr kalırdı. 36.000 TL'si kâr kalsaydı ben bugün Elazığ'ı, salonu, hatta bazı sanatçılarını o parayla kendim, o parayla getirebilirdim. Belki sembolik bir desteğe ihtiyacım kalırdı ya da kalmazdı. Hatta kalmazdı. İstemezdim. Niye? Derdim bu 30 küsürü salonu tutuyorum. Bazı sanatçıları da getirebiliyorum. Ha, geri kalan da baksana Antalya'da bu kadar insan geldiyse Elazığ'da bunun iki katı gelir derdim. Onlar da biletten çıkar derdim. Ne yapardım? Olduğu gibi devam ederdim. Ama öyle olmadığı için ben de bir emekçi, bir çalışan olarak kendi cebimden harcadığı için gücüm yok. Ama özelden de yazıyorlar, "Elazığ'da yap, arkandayız." Ben de onu diyorum. O zaman sizin gücünüz de yapabilir. Ben buna sadece öncülük yaparım. Yapıyorum da zaten. Siz de o zaman elinizi taşın altına koyun, destek verin. Sen veremiyorsan birini yönlendir, haberdar et, o yapar belki. Yani herkes bir şeyler yapabilir. Mi kerd derg. Dicle Soru ne diyor? Çözüm parti kurmak ya da kurmak değil. Yap ver diye hep vardı. HDP var, DEZA var, var. Türkler sana çalışma imkanı verirler mi? Valla Dicle Soner, DEZA. HDP var, DEZA PAR var. Şimdi, evet, HDP var ama HDP Zazaların partisi değil. DEZA PAR var, Zazaların partisi olarak kurulmuş. Emekleme sürecinde. Gücü yok. Bunu açık söyleyeyim. Ben o partide değilim zaten. Ama ben bir yıla yakın aktif yer aldım. Kendim, kendi isteğimle, dedim ya, az önce eleştiri yaptığım bazı noktalardan, neyse, ben tekrar girmeyeyim oraya. Şimdi müstakil hareket ediyorum. Kendi başıma hareket ediyorum. Emekleme sürecinde çok iyi niyetli insanların toplandığı bir parti. Bana göre çok yetersiz bir parti. Yani bugün istese, daha aktif olsa, Kürt hareketinin o anlamsız eleştirilerine cevap vererek, elini masaya vurarak gelse gümbür gümbür gelebilir. Yine Zaza hareketini kirleten bazı kirli çevreler var. Zazalar adına konuşan Kürt hareketlerini kendine engel, işte Zazalar asimile etmiş iddiasında olan, aşırı o tarafa yüklenenler, onlara da açık meydan okuyabilir. Yapmıyorlar. Bu bir tarz meselesi. Ben fazla bir şey söylemeyeyim. Tarz meselesi. Tarz, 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 tarz. Bu bir tarz meselesi. Tek kelimeyle odur. Yapamıyorlar. Tarz yok. Evet. O yüzden HDP zaten kendine bir Kürt partisini de demiyor. Kürtlerin ağırlıkta eskiden nasıl Selamet Partisi'ne oy veriyorlardı, şimdi bir ağırlığı, Kürtlerin bir ağırlığı HDP'ye kanıyorlar. HDP'ye oy veriyorlar. Bence kanıyorlar. Ben HDP'nin çok büyük fedakar insanlarını bundan ayırt ediyorum tabii ki. HDP'nin içeride olan insanlarından tut, şu an içinde olup da samimi davasına inananları ayırt ederek söylüyorum. HDP eşittir eski Milli Selamet. Nasıl Kürtlerden, Zazalardan oy alıyordu? Ümmet hakim olacak. Ümmet, milli görüş hakim olacak. Herkes kurtulacak, özgür olacak. Yıllarca öyle Türkiye particiliği yaptılar. Biliyorsun, Milli Selamet iktidara geldi. En fazla İsrail'e taş atarak oy topluyordu millete. En fazla İsrail'le ekonomik, askeri ilişkileri Sayın rahmetli Erbakan'ın iktidarda olduğu yıllardır. Yani şimdi tekrar buraya girmeyeyim. Vallahi istemeden, dezan bu politik bir program değil, politiğe döndü. Şimdi HDP de öyle. HDP biz Türkiye Partisiyiz diyor. HDP Kürtler için, Kürtler kendi kaderini tayin etme hakkını savunmuyor mesela. Filistinlerinkini savunuyor, onlarınkini savunmuyor. Buna rağmen HDP lezbiyeni, geyi, şuyu, buyu hepsine özgürlük diyor ama Zazalar bizim dilimize özgürlük diyor. Biz müstakil diliz. Yok diyor, siz devlet projesisiniz. Ya kardeşim, devlet projesinin en daniskası sensin o zaman. Yani sen bir kere Türkiye Partisisin. Ve Zazalar, biz ayrı milletiz, ayrı bir dilimiz var, eriyip gidiyor. İşte UNESCO budur, şudur, buna, bu konuda bilim raporları, bilim kurumları raporlar düzenlemiş diyorlar. Sen bunu görüp de madem ki Zazaları Kürt görüyor, Zazaların diline, kültürüne yönelik bütün çalışmalarına güç kendin hatta yaratıp yapman gerekirken, madem ki onlar da Kürt, sen de Kürtsün ya. Senin görevin, birinci görevin bu dili kurtarmakken sen bu dil için çalışan, yazan, iki söz yazan, iki kitap yazan, iki dergi çıkaranlara da işbirlikçi ya da devletçi görüyorsun. Demek ki en büyük devletçi sensin. Sen demek o devletin en üst kademede yer alıyorsun ki diğerlerinin de devletçi olduğunu iddia ediyorsun. Devletçi nasıl olunuyormuş demek ki biliyorsun da o yüzden çok ucuz bu eleştiri getirebiliyorsun. Dolayısıyla bunlar samimi değil. Evet. Gerçekten ben şeye şaşırıyorum. Yani HDP ne kadar Kürt partisi olduğunu ben şahsen çözemedim yani. Ben ilk başlarda iyi niyetliydim. Baktım bu giderek böyle o en iyi niyetleri, en fedakarları, en cesurlarını bir şekilde içeriden ve dışarıdan ablukaya alıp içeri attılar. Diğerlerini de ele geçirdiler. Öyle bir HDP yoktur. Kusura bakma. Ha, Deza par da henüz emekleme sürecindedir. Nedir, necidir? Ben de bir yıl hizmet ettiğim halde henüz daha tam çözülememiş değilim. Onu da açık söyleyeyim. Belê, şoy şima weş ib. Heta yona rey ez hêvî kena, minî fikir xwu eşkere vay, kom per ben, kom per ben abi. Çi HDP ra ben, çi Deza par ra ben. Kom ma inî fikir minî yo bahane cêr nêgêren, samîmî se, inî fikir mi, ey de minî raşt ib çep se, ey minî cêr hurmet ken. Samîmî nîse wa mi r telefon mekir. Yo saat sarê mi medejnir yani. Yo saat telefon ken, sen burada ne demek istedin? Yok sen burada ne demeye çalıştın? Niye böyle dedin? Niye şöyle dedin? Arkadaş, bu benim fikrimdir, ben derim ya. Ben dediğimi al kendine, yarayanı al, yaramayanı da at çöpe gitsin. Ama biz yine arkadaşız, biz yine dostuz. Dostluklar, arkadaşlıklar bilimsel eleştirilerle olur. Yok beni öv diyorsan vallahi ma cîr cîran kimse övmez. Yok benim hatalarımı gözlerini kapat diyorsan kapatma. Yani ben açık söz söylerim. Zoruna gidiyorsa gider. Tavır o yüzden alıyorsan al. Ama ben yine güçlüyüm. Çünkü doğruları yanında olanlar güçlü. Doğru söyleyenler güçlü. Güç para pul falan değil ha. Güç bilenler bilir. Gerçek güç insanın inandığı, yürüdüğü davasıdır. Güç halktır. Güçlü benim. Sen ki iki eleştirime alınıyor, köşene çekiliyorsan sen güçsüzün ta kendisisin. Güçsüz. Ayıp değil mi? Yakışır mı sana? Güçsüz. Kolay gelsin. Şoy şima weş ib. Kom no wext sêr bikir, o wextî weş ib. Tom bi 2 saet.